Èn mi e bari ala sma wan switi odi. A heri NDP famiri, BEP famiri, ala den lobiwan fu unu dya, mi e bari wan switi odi. Èn meki mi taki, èn mi denki tak' un arki en owktu, a speech fu a president de tranga. A jaarrede ben tranga. A president tyari unu fiets doro a heri kondre, ala sectoren, ala groepen. Èn dati ben tranga. Èn dati e gi hoop tak' verandering o kon. Dati e gi hoop tak' Sranan o go baka na loktu. Dati e gi hoop tak' den potiwan fu unu, den o firi wan pikinso lekti. Vanaf bigin, vanaf tra yari, wan aantal maatregel o de in place, pe den moro swakiwan o kisi a kans fu wan pikinso ademruimte. Pe den potiwan o kisi a kans fu feni wan wroko, want owktu werkgelegenheid o go na loktu. Èn dati mi denki, brada, dati na a tranga fu a speech fu tide. Èn owktu wan tra man e taki ya, fa yu o suku moni, dan yu no abi plan. Ma dati e sori tak' ala tu sani mus go samen. Yu mus suku moni èn yu mus meki plan efu yu wani go vooruit. Èn te yu leni moni, a no mus de wan syen. Want mi owktu leni moni fu bai mi oso, fu mi kan bow mi poli, fu mi go vooruit. Èn mi pai mi lening baka. Dus sma no mus kon taigi yu tak' te yu leni moni, dan a lening no o pai. Want yu o leni en fu investeer fu yu kan pai en baka. Want na den sani dati wi e yere, man e leg uit tak' ya, lening e teki, dan fa a o pai baka. A man o pai baka, omdat den bank owktu no law. Den bank e luku taki a wan plan san yu kan puru a moni baka fu yu pai den. Dus den man no o gi yu moni zomaar. Lobiwan, tide a no dei fu langa speech, want a president gi unu bun furu informatie san un mus verwerk ete. Ma wan sani san e dangra mi na a tori taki, man taki, den man o leg, den man o, skoro yari no o opo, den pikin fu unu no mus go na skoro. Eigenlijk dan mi e aksi misrefi, sortu libisma na yu? Yu na wan libisma? Yu a no p'pa fu pikin? Yu no wani den pikin fu yu tron wan sani tamara? Dan fa yu o kon taigi mi dati omdat yu no man feni wan verhoging a yari disi, dan yu o strafu den pikin? Omdat yu no wani feni wan verlenging fu yu posisi, yu o strafu den skoropikin. Fa dati kan? Srananman, fa dati kan? Sortu firi yu abi leki p'pa? Sortu firi yu abi leki m'ma? Sortu firi yu abi leki onderwijzer? A onderwijzer fu yu na soso fu gi, na soso fu teki moni of na fu gi les? Dus den sani disi e dangra mi. A e dangra mi te mi e yere sma e taki den o plant a kondre fu den potiwan san e pina kba mu pina moro. Fa yu kan rijm a tori dati? Dus mensen, Sranan people, coalitiegenoten, un watch out. Un watch out nanga den sortu awaridomri disi, san e kon leri taki yu mus pina yusrefi fu den man mus kisi san den man wani. Dus 3 oktober, meki un luku omeni Srananman werkelijk na ouder, omeni sma Srananman e firi densrefi dati a nageslacht, den pikinwan, mus kisi a kans fu go na skoro, fu tron wan sani, fu kon moro betre leki den. Want mi altijd leki p'pa feni tak' mi pikin mus du en moro betre ini a libi moro mi. Dus dan mi e du ala muiti fu mi pikin kan du en moro betre. Dan fa yu kan taki yu na p'pa, dan yu e sorgu tak' yu pikin no e go vooruit. Yu e sorgu tak' den pikin fu den trawan no e go vooruit. Dati na lobi? Mi no denki dati. Dus mensen, un teki wan switi bakana, un denki a tori, èn power, wi e go na fesi, èn wi e tan hori en doro.